Saya qmita ta so tmkuy macu saya disi. Kami naq so 桃園復興羅浮 hini, niqan 泰雅族. Teru idas ka hini we ka mhedu ka phuma disi. Netun so egu riyung ka msa so tama baro, netun so ka phuma daha egu hari si. Ita squriyaq nqu kbalay gaga ka smatu. 孩子們，我們今天要開始要做我們祖先給我們最好的一個祭典。 桃園復興 hini seediq 泰雅族, meyah phuma macu hini, kawas kawas gaya tnkuyan macu nii, spoda baga na macu ka tama rudan. Hmeruy na dheran ka macu, plawa Utux Baro ka seediq alang. Dbunun sbleyaq ta mtbale suupu menaq bobo dheran hini. Mesa ka kari na tama rudan, seediq ta mudus pusu bale lnglungan na dheran nii, phuma macu we kngkingal kawas mangal, netun ini mheyi macu, uka ppuqun denu. Kana seediq alang, shiyun na Utux Baro ka ppuqun nii, wano Utux Baro qlahang seediq ta sbege egu ppuqun. 這播種的時候呢，要有一個很重要的gaga，就是為了要得到神靈的祝福跟祖先的祖靈的祝福。 Mhedu smratut gaya tmkuy macu. Kana laqi sapah pyasan hini, dmoyi kana baga, ma msupu kmegi kana so seediq alang hini. So nii qmita ta, gaya tmkuy macu kawas nii, ini pkdangi ma dehuq pslutul laqi bobo na. 蓋在種子的上面。 我們希望他們聽見大雁的老人家所講的話，學習聽見那個聲音，然後親手觸摸那個土地，然後用他的雙手去摸小米的種子。 Seediq hini, soda daha sseman, sadis daha meepah kana nii ma soda daha sseman. Mhuwe Utux Baro sbege na ppuqun, smesun nii we mege gaya ka taya. Hmiti kari na Iwan Nawe.